mayam day wam tang sendok sage ya bro ai do yam na irritate oire ba mayam ai kar wa pham ma tang sendok sage Smile to bani ba ko mya ai se samna ma tam da pai bai na phami se ai sumang ta ni ko phami se hai santos mai te mayam am tan share to bi no to honinge ba ko ai mayam da singdok pa waro ma tam tham ge ba ai se am irritate ora pa hai tare ko ai ba de kinds of what hai tare karam word no har ka da ngon da use to bi ba I say celebrity ni, I say famous ni, I say popular ni, I say social activist ni, I say social influencer ni, but down me am say I want to hide it. I am irritated. Oi say bako. Madam di kali no oi I say and have a kanda. Oi pum to eba. Madam di hide but no koi na I want to hide be ba ming thon me am do. I got chana de. I got chana de. Adu do na kai tawi have a kanda. I want the chana da bani nanu I want to hide matam da. I want the kani irritated but to eba. That's I want to irritate oi eba. Kasi I want to irritate mo yeba ko. Ado mayam na ay siya kay hay na kanbira ba no kangje tobo ay gidi taseng na mata hay ning deba du mayam do. Amata ay hay ning deba hay so hay bira kano bamta. Madam di celebrity ay siya karama mi bu celebrity ko do no hay ba do ay di kangbi ay di kang kumatigal haning yeba. Ko ju siya ba kanum tawre. Ado ka social influencer ay siya karama mi bu social influencer way ka do no ba. Karama mi bu popular boy ga do no ba karama mi bu famous person je oy ga do no ha bani da karama mi je oy ga do no ha ba sai ang ninge ba mayam da noi mayam na ije social activist ni ai karamba ground noi na ije social activist hai no ha bani da siam tong khumbi ro ba mayam da su ko hai bi ra kano ba ngonda mam ai wa ge aina khangak ba matam da ai je ai gi RK central life moment kauri se kari maram gi no ai gi di monetize to ge paisa phang ge creator ka na ba di create video creator ga thagat ke Haina agi pesa se ai paizer ki banate ba mayam gi advertiser ke mayam gi advertiser ke adagi di mayam gi kano to ge na ai oira ki basu nate ba gi di just mata mama ise migrant patient ni ko wakhan se amna depression chatna maram oiraga oira kwadu da ai moment hai tare ai punsida tawri ba ai moment se share to bam lagi da ba mataka ama yawe ba adugi tangka aduna lakpa matam da ai na kai tawi I pesa sida sum thazagi bane ba seng na harga di ko adana ai moment sum share to boda thaga paduda mayam na sum kana anaba lai talai gi thaga piyo khotpiyo na harak pa kan sida aina thaga laga na khoi mayam gi mateng na fan na maram oiraga ai gi paisa na te ba ina matam du da tawzagi bado noi mayam gi contribution na ai du mafam mapu du da ai di sinazagi ba khakta ne ba si tawre haiduna bo ai social activist ni na hai ga do no ba social activist du ki mati gamna broad o yam chawe ba ko mogi oi ba moi yam na chawe ma khoi gi ba pot sidi yam na platform je awang bane ba ko ai nang hek da ngam ba na te ba manipur da social activist se kam do ba mi bu social activist na ha bani da ana lan gi matam da aina chacha ba du di nui na injala ga chat pa na te ba aina si social activist ai se an individual who campaign for work towards social or political change aiming to improve society, address inequalities or support haiba mayam se chumi ko madi social and political change sama to hola ka dine ba magi work dan yam chawe scope yam chawe ba aduga society mo improve oirak na khona ba da amagi role mayam dune ba adugma tork ba ngamba mi du social activist aina kau gani ba koina aduga mayam gi phandram na kana gumba amagi imung da mating pangjaru ba aibu na koina social activist na hari se karamba ground no ai bani da ai sim ta mayam da hangse ke ba ana kinds of I say RK san to be social activist na ba do hai bi ra kano ba please ai ge ba humble appeal ne ba ani su ba matam da ai mo haijara ke ba marak thana ko kaino har kan sida tabiyo ba mayam please ano ba viewers na tabiyo ba ikra pendre ba makhata ba da ina haijaningi na lan gi dangam khai gi da aina mai kai mari salai khangdana chachar ba dudi iram dam nu shija ba gi khutta khulai pairaga langting na bangam jade tobo tobo ai iram dam ka ching ko ya zakari thoi gi ai ngamja ba kardang mating pangja ge na chacha ba ne ba aina ngam khai gi kitang da mating pangja ba si ai popular oi ge ai popular oi ge ai mingthon asobam oi ge nataga ai title ma phangge ai thika ma phangoge ai mayam gi attention
center of attention do oigi aina tholakpa nate haba aina aigi iramdam nushijabagi aina walk tawjabane ba ko masida noi ne ngoda social activist ni madi landa mateng yamna pangbani ka habadu di habira kanoba sei mamang da su haye ba ko please ada karamba mibu social influencer ko doina ba dum google da yeng biyo ba social influencer ki program chawe ba ma se online da haibedi magi build ama to go doina ba magi dedication work ama to go ni ba ma se on tactic oi ba content ama ma creator kani ba yan tai ko adu hai ba se mana creator ka da ba magi content se project ke da power ne ba power ama mi ama gi wakhana mo afabada positive the change to wan bangam ba mi ama bu kai tawi mi ama bu kai tawgi magi whatever magi ke hai doino yam chawe ba social influencer mo bigi platform yam chawe ba it's khara pang taw raga advertise taw raga offer pi bagi aina et ama taw raga la hali ba offer gi diki damak ta da lakli ba na ta ai ba boys ai gi ba actions ai gi work done mayam do na mi ma positive ama puraga ithil de piri bra ba dunia ba mayam na ma thau tari se ko adugumadu oidaba mi amana mathong maram khangdana follower yame mayamna yengnare nangne advertise tobase mayamna changnare aigi ming pallaga adugi dukana chanbiyu adugi dukana chabiyu adugi dukan aigi ming pallaga offer mayamna nakhoina udwishe offer dugi damakta mayamna la ibra nataga por adugi quality tawraga aigi oiba project aigi power to aigi influence to power aina kamaina power to mayamda input tawge habado adura habado yengma mathau tayeba ko mayam ai kai non ta hai ge do hai bi rang gi nu ko chatpi ka shokai de ai gi dai topic sin mara ma hai je ko niki im da share to piramo ba adu ko ba power of ai gi ba power do influence to ga input to hon ba dunia ba positive way da madubu achoba platform koi manipur da social influencers gyamen ta adre acting khara to raga content khara to raga ads khara to raga adagi ama makha to raga hekta social influencer ne na tholak pasu mayam ma thoksa sano kai shokai de but adugi kinds of to aingon da ne apply to birakano ba I'm not social influencer I'm not social activist sabani ba ko miyam yani ko ai famous oide ba ai popular oide ba ko if saru khan gumba internationally thakta leira ba loina mana khangba worldwide na khangba mi bus ne ba most celebrity most famous person ga lai se gyan tai ko adugi leben da su lai zada ba ai di ko noi ne je celebrity ni famous ni na ne baton namak pa matam da social activist sign baton nambirak pa ai baton chate social activist sign I want to title tholaga I want to invite pa any organization association madu da chatkada ba arkesan to be not there ya ai hijack ba ko mayam da aduga mayam ai gi icham cham na dum lei za ba ko mayam da just ai gi ba opinion ai gi ba khaning ai gi ba dingak pa wakan je phongdok ja ba ai gi moment hai tare ko moment gi meaning khangbi dra ba khangbi ba su yaw ngani khangbi da ba singai hijack ke ba arkesan to life ai se kai gi da makta moment hai na meaning khalami no ba yam specific way ba ko ai gi ba moment gi meaning di ai gi ba particular point in time hai tare ko some moment aina dum remember to hoga da ba ko aina ai earn to zaruba adagi aina ai learn to zaruba earn to zaruba learn to ruba adagi aina ai kahani mata matangi matungina ai wakan khalakpa mata matangi live scenarios situation na sida ai kari wakan lege ba do phongdok chaba adugumba time to time situation to situation condition to condition ai tare adugumba kinds of the idea ai opinion thamjaba ai momentum share tawjaba khaktani bako aduga ai page asi monetize tawrage ai paisa ta lage Facebook ama YouTube ama hang do ai paisa ta lage na tholakpa RK san de bisun na te bako ise ana kanagum bi kharana ai ngonda celebrity ni popular ni ai say famous ni then ai say social activist ni and ai say social influencer ni hairak ba do I am irritated over yam ti irritated oi ana ai bu nungsibi ba ai igun khangbi ba ai gi punsigi lifestyle sibu understand kitang to bi ba singna matungda invite la kama tam da shu ai icham cham na RK san to yana icham cham na lak piyo ba ko ai di ai acknowledge to ba ba sa ai na to ga da ba natte ba mi ama bu acknowledge to ba ba sa ai na to ga da ba natte ai gi family na to ga da ba natte ba isani sa ba ba of titles tung do ai pamjade habi sa ai ngasigi live asi dai sengdok sari ba ko ai ama sengna ni ko ina haijari sa so ana aina ai aduna aina matamatang matungina every issue kudima aina wanga ngakani haiba laite ba ai gi dinga hanga ki time ai se matamatam du gi nga hanga ki da thoklak ba wakan do ai share tawzara ma kaktane ba aina ngasi ba live thajari ba amadi
aina ngangjariba script nateba direction oideba director mai makha dai ngangba nate video namaga na halla edit toraga hagalakpa video mata sun nate bai chan toibi gi di ko just live oina aina kari shelly ai kalai da lei ai kari dress shelly ai gi sam phabra phadabra ai doesn't matter whatever but tobudu bu kai to ba ai gi di mayam na khangbi wo ba ai gi di mayam atai dong na video namak ba nate ba adu na ai gi di ana ai jam cham dum nei zabani ai gi pun nui ne dukan paisa pai sai pai de ba mioi ba ma oi ba gi hingnari ba dukan phamnari ba nga tan na tro ai su du mai ba dukan sina yum senga leini sak sa rei ni gas lo rei ni mai ising ai gi dress ipa gi layang ba isa gi layang ba everything ai dukan sin tok zare ina ba sidi mioi ba ama gi hingda ya da ba gi ai gi similon lei zaba kaktani masina mayam na nushi bidana mayam na ai na hena sa ga da ba sendong du cha da ba hai tare ko sendong yam cha da na dukan phambak pa gi tamak ko ai ngasi miyam na ai gi dukan da po le bala pi bane ba ko aduga makha ta bada manipur da online collection to ba se aina hale haina soina logze ba matam da aina online da yolak pa matam da ai du mayam na khonthi sha gi mayam na thina ngang bi gi ba ko ngang dro adubu yum da gi su lerak khulak da gi su online da thado ga dukan yolak ki ba sidi ai ni hana le ba manipur da ana ai ni hana ali manipur da ado aina halak pane ba aina han ba si matam da hawdok pa da de du khonthi sha ye ba cha sano ba party di paloi organization di paloi adu organization do aina su thina ngang gi ko akhoi indiana rai na pibi ba ai opinion ma phongdorok pa ai moment khudimak ta ai concept ai ideas ai knowledge share to ba ai rai ni huran ba se phate huran bi kanu hai bani ko akan aswan bada akan ring singbi kanu hai bani sidi mioi ba gi launch chat hai wata ni napan pharingai mi hu da ba mangal khaigat pa do khaigat pi kanu waton jawang bi kanu kwang na phamdek pani hai ba se haije bani nangi wara na ra tar bada nangi mating pangba mi dudi nang madugi value khang hai bani suning da ba katan chu ba nisani edik oira ba katan chu bana yawol amani hainu sulak pi kanu haije bani adu ba mi dudi lobi kanu haije ba katani yawang ge wana te serious so da suni tabak ama to ba matam da mi gong chumna to biu haije ba katani gi di nushina na lemina si ai ngon da doli nang ngon da mi na ok tabi ka subi na ba dudi nang nuai roi ba nang na ta ba da nuai ta ba wai dudi mi ngon da su hai bi ga nuai ba ne ba to bo da bu ai na nga ko dudi ngangi kayung kanda nupi amo oira ga masan masagi izat yonja ba number 1 nupi amo oira ga tu hitna ba miki thiwoi ba ai pamte nupi amo oira ga ai di nupi ni society no khibu hanthani yeng bi bani ai kana lai zade ha ba wakhandu khanbi ga no hai zabani ai di ko mioi ba ba se up and down lai gani struggle myam lai gani nang na nangi kana gumba ma da pen da haining ba lai jaga su nang na video na maga dum thaga lo ka shukai de nangi opinion pong do ka shukai de manipur da social media da facebook ki sida haimyam taw dana chak cha ba mai chak cha ri e mai ngas tawai nungai te mai si koi chali abi kana na hana na sapong la ke matam du da di a mai masai imung manungi bo dum facebook thaga le na sai bi rame hojiti adu nga tangai gre ka shukai de taw kana go man ko da aki ba taw ga di dum haido ki hela po taw da di haido ro nam thang nam sing to po ta su dum haido nupi amoi nai nupi thongna pha ningi nupa man ot pi de ha ba doi nuai te adu ge noi de chai ja ba khap ta ni ngang ja ba chai ja ba ko nupi amoi na ka du bi ge ipung i pa lai te nupi nga ta po pa ni sagai na te lai te sanga lai te na ka du ge noi na ki doi no hai ja ba khap ta ni is okay thengla ba ta ba ni ai ge di mi oi ba khudi ma nupi khudi ma mau khudi ma khai na ba ai pam de imung khudi ma nu sina na la heninge isha shu do phajana good parenting oi bi do na phajana semaninge lesabi na koy naram sa sumna leheningi pakang khudi mag naram sa kam da na leheningi nupa mata ini sa haning de nupi mata ni sa haning de ai ga pa ma phong dok cha bani isa sa ganu haija ba katani ko ai mung mo le ka e ai do wari na re na ikai ba lai ganu nangi status da penjo pentu lara bi mung da po mi haidu na bu nangi na pa na te nang na mating ma sa raga lara bo yung hin ba do di nangi na pa ni mama mapa na macham tani sa ningoi yutha ningoi churuk tha ningoi drug cha ningoi mama mapa mata na ko imai pa bu nu shiba taraga di imai pa na pam da ba thabak do tobi ganu haija bani si kyam kai ge
Adu kau dai jabani ngasi bawa ina kariya ahin bahai kariya kai bangangi ina ngasi society sida. Aigi ama surak pamatamda. Ay ngasi bawa mayamgi fan drive tagi ay lupa mo ilong sa kibalike. Ko adagi di tamoy sing na tawza banga tani ngasi bawa lotri sili dusu yay thok sa baywani. Ay na yuan iba lotri di nung pangthokani. Ko ana ay kay tunga dusu mayamgi thaza ba mga loy pot amatang yolaga su ay natungi ba sendong do sing na haiza ba kaktani agi di. Ay so pa tung da lei pa ka su khanai chainai saunai khanani chainai ni saunani maram di wakan do khenar kwani na remsit ai di kem sa di ko pa bung si kem sa di ana ai gi soi ba hai bu wangang sangang phaja da ba be ba yaw da ba ta ai yengaga ai yum pan gadra ai gi wakan ga chana ba ai wakan inghan ba ngam ba ai wakan bu understand to ba ngam ba nu pa la ta na hekta yum pa pa gadra ai di sakhu mama da loi sangada ba in punsi suna ti ai punsi di ai na ai punsi da tawning ba thabak mayam ma lei madu bu mai pang na pang thok pa amadi support to bi ka da ba nu pa do ai mathok yam tai nu pa ma haira kani paisa pu ya kani nu pa ma khang nu ri ji pe da paisa ka pu haira kani tandro kai za dro du nu pa du adu nu pa du nu kai gino ai ngon da yam haira ko nu pa sing sai sing nai to ke matam khra wai sana ni paisa ta ka pa kiran haira kani ba portin pau da lei bi gira ina moine wanda hai du di ai pesa thue pai ha bai na tro ikai za tro nu pa moina nangi nong pha to ku pu pesa li singang khai malam pu ku ju pu na ringa tani singi ko singna bo na zari to mayam do ba khang le sabi da khang na ba ho ba da ngai ti na ba bo da ngai pesa pu ge na ai du ikai za tro ni pi su mangai nu pa su mangai de mingon da pesa pu ge na hai ti ngai da mi se sara ka ni isan toi kai nom ta hai ze ge na hai oi mi ma do nang pesa kom da bra do ha na hango ba kai nom ta hai zage na haira ni aduga paisa am ta kapira kira paisa am ta puzagi na noi na khali je paisa pai ba karopati ne khali ro ha nei wa kanu kai no isana suzaraga nomzaraga mayam na tumnari ba pung du dagi khitang tumza ba pung karamba lei sabi na pung baro tara tero da po tek pasake mayam dagi na thabak suradi ai mayam dagi na phangba ta bane ai gi thabak subadu di kanam ta na mating pang bi de noi na pang bro ai gi wa ba se noi na pang bra ba ai na hing tum dana dukan gi potek pa sa sabadu di udi mapa na ba lo sa padu di udi ai na ba gi to wani ko na dra ba ta su ai su dum thabak su mi ne di noi ne je sa thong mo ama mata pang da kan jawa kan ne ako pa mo sa su le ko si su thabak sa tu e yum si dai tan da lai de ko pa nga ko na ba ta ba ne mani pu si da lai sa bi me am se ai ngon da gi na thabak su ba chong pu thoro ai ne ta na se ai ne competition tong na se ai ne to hai ne ko di mayam na wari ba poto di ude dukan ma pamba wa ga zani dukan ma singa pa wa ga zani dukan ma podium ba wa ga zani nupa na nupida khangna ba sana ba sing ja dum paisa pu ga ra kani ba ai talle ba so ngasi gi live city aingonda social influencer ni activist ni popular ni celebrity na ibira kanu maduda adugamba titles tu aingonda address to bira kanu title do ko ai pamza de habe se ya mai sing na izer me amda ana aingonda habira kanu yum pan bai be sem na lui ko nang na yum pan ru ga nang khain ra ga le du nang nuai bro ha nang khain ra ga le dai nang bo nang single father na tro tan dro nang punsi do mayam su long yen to ga divorce do na mai du kai za tro nga di nang nuai ga tra tandro du nang ngalinge matam na chana ba nang 100% to bi ba khang na ho ba imung man 100% to ba loi na ho ba ai ni pina kai pa mi ai ni pa na kai pa mi ai ba do khang do ga loi na ho ba yum pa lo se pan de su ai da ka hoi de ba pun si se mi nai wo ning de ba imai pa gi mi nai wo bi ke shu kai de ba ine mi ku gi mi nai wo gi ke shu kai de ba to bu tu ai gi ima ai gi pa di so la bi pa di ai gi sa ni pina wa lu ho na zari si ai na understand to bi ba na pa matam da hai boy to ba ma na thong ba sa to phamung da tor ga in bi ba hayang wa ina yum pa ro ga adu bu to bi ra ka da ba ine mi ku le ga dro ai gi pa ai ma gi mi nai wo de ke shu kai de ba ai ine mi ku gi mi nai wo ge ke shu kai de ba to bu tu condition khenare ba ai na gi mai pa gi mi nai wo ba ta di ma cha gi awa ba khange ba ma sa na na ra ko da mama ma pa ne kai to ga ne ma cha gi ningai to ba matam da ipa na kai wa ya har ga them ni si khang ba gum na ai gi ine mi ku tu na khang bi ra ka dra ba adu khang ba imung da ai yum pan ja ge ba adu khang ma ngam da imung da di ai gi nu pa du karopati wo ya du na so
ai bulu na tobi ai du so ai phanik sele ai du na su yum panga da bani pi je na te ba akhoi ipadi imadi like lai thaba imadi isana pina miyam gi sasari se o understand to bi ba ai so ma we ra ga miyam gi thola ga chakke ba understand to bi la kadra ba yam lu tra ai gi wa do karopati wai mathon mari manga sai ai juna so madu da ai mi gi yum building da mi gi maranda yenga ga yum panga da bani pidi na te ba bun shiro na se kaino khangba bun shiro na se khangba da na ta na macha chu kaino khangba